Sing Bey aphan Socheng Dhenta constituency angkang vote kerekpi amei kangnipon. Kopili Mondol Congress Committee asai hem along Joint Extended Amei kangni MP Biren Sing Engti aphan kepahaiji aphan kachesik kachedang. BJP candidate Horen Sing Bey song klembang ahut IPC aron ateng pen lamhoi karbak aputhak pherangke amei kangni. EM Mongol Sing Timung palongni adim Horen Sing Bey aphan vote kerekpi amei kepadopon. Kedamtang arni penta Karbi Anglong Autonomous Council kaparlo a constituency tin sitame BJP pen kachetoidun Horen Sing Bey aphan akaprek kaprek adim along vote kerekpi amei ingnipon. Lason thakthaksi East Karbi Anglong angkangpi Socheng Dhenta constituency along kejutsi vote kerekpi amei ingni. Bangso amei along ASDC independent pangrumpet pen bang 242 arat atum BJP along chepa-okdun pusi mei along pangdakpon. Mei along haladak ahavar kacheleng atovar, school athanbang kadure lapensi kechelang ahem doctor kadule aputhak CEM Tuliram Ronghang lapen the candidate angno than pachinidun. Lasi kilik jutdet aphi lote thanbang doctor akimi appointment pipo lapente tovar sitame MoS black topping atovar selam ponpo pusi CEM Tuliram Ronghang lamchak chipi tekang. Mei along EM Kache Rongpipi, ex MLA Bidya Sing Engleng, EM barim Mohen Bey atum chit pen chenglok penang an kethe keding atum chetongdunsi mei along ardi pidun. News Desk Report, News 24 Karbi Anglong. Throksi Kopili constituency along non kevangji MP kilik apharman Joint Extended Amei kangni along Sarthek Kramsa pen mei charipon. Mei along MP candidate Biren Sing Engti, Samson Engti, APCC Secretary Bajong Tisso, Augustine Enghi, Congress Youth President Kasang Terangpi, District Congress Mohila President Mohesh Chauhan, ex Deputy Chairman lapente manpeng kethe keding atum chetongdun. Laso amei along Congress klembangphu bangphi atum ningjepon ke BJP aparty atum ke rat aphan kachongthui aparty chot, lasi ason ason akesung asai keklempon lok pusi ningjepon. Labangso amei along MP candidate Biren Sing Engti aphan ta karchopon asai deng. Election Commission of India atum pen hukum kipi ateng pensi non kevangji Lok Sabha kilik along karjapdunji MP candidate abangphu bangphi atum kedo-an jongsi lamhoi do pulote rat angno chepangdak nangji pu kehang atengsi pini Samaguri Down Town Holy Resort along BJP pen karjapdunji a candidate Horen Sing Bey pherangke amei kangni. Bangso amei along neliphan song klembom ahut police atum ninghang aling pensi Indian Penal Code mate thihek pen IPC aron ateng pen neliphan lamhoi ison sonni nangkarbak do. Sita laso lamhoi aputhak police atum sitame chini pameme. Laso ajok non chiklo jon jonni aphi lote bangso lamhoi ke pavedetpo mate inghappo pusi pherangke amei along Horen Sing Bey ningjepon. বিৰুদ্ধে ভাৰতীয় Indian panel code মতে কিছুমান ছেকশ্যন লগোৱা হৈছে। তাৰে ভিতৰত বৰ্তমান নিষ্পত্তি নোহোৱা দুটা কেছ আছে। এই দুটা কেছ মই আপোনালোকৰ চেনেলৰ যোগেদি সমগ্ৰ অসমবাসী আৰু কাৰ্বি আংলং ডিমা হাছাওবাসীক জনাব বিচাৰিছোঁ। বৰ্তমানলৈকে দুটা কেছহে আছে মোৰ, ৰৈ গৈছে। বহুতো কেছ মোৰ ওপৰত জাপি দিছে, কিন্তু সেইবোৰ কেছ প্ৰমাণ নোহোৱাৰ কাৰণে, প্ৰমাণ দিব নোৱাৰাৰ কাৰণে এটাৰ পিছত এটা কেছ নিষ্পত্তি হৈছে। আৰু এতিয়া দুটা কেছ ৰৈ গৈছে। এই দুটা কেছ অহা 2 মাহৰ ভিতৰত নিষ্পত্তি হ'ব। Hemprek amen pen kilik avaikang along aphongtin karjapdun Autonomous State Demand Committee thihek pen ASDC pu asong atum jongsi munthi lang parsik pulote aphrang phrang kachesong along ta kengkam paphi pamelo. Labangso alam ASDC asongja anparta abarim MAC Chandra Sing Ronghang pen kepangdapon alam. Neli keklemdunbom aparty a leadership atum abangke neliphan thangnat nangkachingki ba lason nangkachehang lason ave. Kam klem sinang pu abangke. Lasi lata isi akaron lo, lapen hini akaron abang lahelo, Hemprek kehang puke amen si nangke kachipu chotlo. Athe 1995 aningkan MOU chetoklo, la anchot success isi angdeng ke step ke-unpo abang ke. Laso aphi, laso post accord, post MOU accord ke ilitum ke party abang ke thanbanlo. Nerkep Hamren constituency angkang arlo Linchika lapente Langminso along BJP vote kerek amei padopon. Bangso amei along asong kaprek Congress pen Bitut Ronghang, Congress General Secretary Hamren Constituency Mondol Committee pen che-osi alangli kejalinpon kadokave bang 33 BJP along chepa-okdun. Bangso amei along alohi sarpo Karbi Anglong Autonomous Council EM Mongol Sing Timung, West Karbi Anglong District BJP kongchunbang Pratap Terang, Harmon Bey Office Secretary BJP pen danglok pina an klembangphu bangphi atum chetongdunsi mei along ardi pidun. EM mei along lamthe kejaipon ke BJP asong ke keduk keplang ave, kadokave aphanta kanghon pachehoman lapente rongso rongbot anta me lang tovar pachetang-etji aphansi kaita klempon puta mei along jaipon. Hamren pen birta pangdakpon Pobitro Kathar, News 24 Karbi Anglong.